Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw ti pamilya da Nana Berta. Idinamwanda nga addan ijay abroad ni Cristel. Kabayatan na, nasdaaw mat dagiti agama ajud ken Mia. Idi nakita da ni Cristel. Iti may sangal daw nga agsarsarita da Cristel ken Alma babaan iti cellphone. Adda na ibaga ni Alma iti gayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluhan. Gasal, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka din na oras. Agtal na ka mandita. Sapay, main-inlavak san kan kuana. Oh, matlagayam. Anya pa'y lati aramidam. Ha? Anya ko mga iti aramida? Alangan mo't nga ibagak nga armanak. Di ad-addan ama turn off no kasjay. Rabak ko laang mata. Ang nagsaya at kuman no kayat na ka day nga employer mo. Nalablabas pa ay ngam na nga bak ka iti loto. Sa anak ama ikari itikas kan kuana. Baknang kan di adal. Idin to ta caregiving laang kan panagluto tinalpas ko. Di ayat kat bulag ka no maminsan. Di nakitaan tinagtang ti tao. Ngam saan nga agpapada ti tao gayam. Basta asikaswaklatan ti ubing. Ta iso ti pangipapasak iti iliw ko iti anak ko. O ala nga Rod, agan-anad ka di tagayam. Mia, madamag ko man. Anya ka di ti impatay day di mamim? Anda iti bagyo, manang. Naggapo kami kadadadi iti maysa nga isla. Nagpa-share kami. Anya ti napasama? Nagbagyo iti agawid kami kuma. Nag-slide iti kalsada. Rimor kami iti lugan. Napanan nyo? Pumanaw kami kuma. Gapo iti slide. Ngam ada napiksa atyo nami. Inarakop nak ni daddy. Good. Naibatan na ni mami. Ay, sorry Mia. Ala, saan ka nagsangit? Saan mo alagi pan tinapasamak? Saan abale, taadaak ditoy? Kasla makit-kitak ni mami kan ka, manang. Mabalin ka di nga awagan ka iti. Mami? Ha? Ay, mga no saan akayat ni daddy nga awagan nak iti mami. Manang latan, Mia. Mangrugin nga agdadaal ti balay tayaw. Takayo wano light material ti naaramat. Anda ka din na urnong mau apag patarimaan. Awan urnong ko. Apay nga awan. Kat adamat ti pensyon ka nga iso ti paggat-gatang iti bagas kan masida. Manulaang mo't nga iti pensyon mo. Apay manulang ako nam. Impaabak mo ti kwartam iti majaw. Ay awan latam mo ka nasaya ta pagbanagam. Gapo iti dayta majaw. Patarimaan ko matibalay tapno at dalatag kasera. No kung mainurnong mau tinsugsugal mau. Di adon ti urnong mau. Ngam naungaw iti awan ka iskan na amajaw. Hello, kumustan tigayim ko? Inaram na ka din ti employer mo? Si Kamat, awan lat di mo damdamagan. Anya nga rod ngay? Apay, di mo kayat ngarman na ka. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Kan saan aday ta ti ibagakkan ka? Saan ka di nga adapay bakante alote di tayan nyo? Bakante alote? Anya di kayat mo asawan? Di basit alote di talikod ti balay mo. Kayat mo ka di nga ilako kanyak? Tadamagag pa'y kanila kay ko. Tanangag ko akayat jay kabsat na nga ilako da tapag gudwaan da ti bayad na. Apay, ada ka di pa kasapulan da iti kwarta? Wan gayam, importante ka no. Di siya akong timanggatang gayam. Kalpasan na, pauitan ka iti kwarta, taag paaramidak iti balay. O sige, pakaamuan ka, apaman ang makasaritak nila kay ko.
Bagpaykan ka, taagpaaramid kan iti balayo. Ado da ito'y materialis dito'y lote yo Ay, saan ko abalay ti may patakder dita? Balay ni Cristel. Balay ni Cristel, kunam? Wen, nabiit pa'y aginatang na daytoy alote dalakay ko. Tagkasapulan ti kabsat nila kay iti kwarta. Kayat mo asawan. At dapay la kontakyo kan ni Cristel? Dahita ti pudno. Iso ti may sa aninang ti anak ko. Kunak man no saanen nga agpakita day a babae ditoy? Apay kumaasaan? Awan mo ti basol na ditoy tapno saan nga agpakita. Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Alma di tamaar-arami da balay. Ay, masigurado ka mas daaw ka iti ibagak. Anya kumangay ti pagsiddaawak. Di mo ibagaan ang abak ka iti sugal. Taamok nga awan kwartam a pagpuunam. Kasano? Kat di ka matmangtad iti kwartam? Kasano? Kat isugsugal mo laang. Oray si kamat, paginom mo mat. Ay, imbag je paginom ko Tamapan iti uneg ti bagik. Ngam ti sugal ngay. Itad mo kit din ti sabali at tao ti kwartam. Panawan ka man langan. Awan pa'y ganas kan ka. Pimanaw mo ti agkaskasera dito'y balay. Tagtagtag kun matintinag dagiti tabla diding na. Iso abadipod ita. Agbayad kayo mat iti kuryente. Kan gumatang kayo matan iti bagas. Saan ada kabila ang kinitatang nyo? Ngam nanang. Manumot lang nga iti tangdan ko. No saan kayo agumatang? Saan kayo amangan? Awan ti agusar iti electric fan no kasta na bara. Anya? Mabalin ayamot asaan nga agaramat iti electric fan no nabara. Kat numaputdan tayo ngay iti kuryente. Agkarkaradap tayo kade no kasta na sipngat. Ay na, nagkasangan ngay. Nalaing kayong tumat ngamin nga agsugal. Ay di ka man, naglaing kamat nga uminom iti arak. Una, ngambas-basit ti gastos ko iti arak. Ngamda kayong agsugsugal. Apay na dagsan lay ta ulam, tatap-tapayaam. Kanayon ka nakapanimid. Dandanin ti tapos. Ngam awan namnamaan nga agbayad iti abang. Ta nagpapanaw tamutan. Kasano adi na pumanaw kat agtid-tid mat. No kuman nagurnong kay ti pangpatarimaan. Day tamanan ti bagam. Dagulit kalaklakayan. Saan mo kaya tamangagan ti kamalaym si kabakbakitan? Awan pakakit kita am iti tawid mo abalay. Tadi mo mat sinalimut-mutan. Ay, kasan upay itan. Awanen ti agas ta. Ngam inton katapusan pay laeng amaalam ti pensyon mo. Ibturan Tay diad da kwartam, di kamot nagurnong. Iti day takadi nga edad mo? Single ka pa'y laeng? Adda idi, nakailaw anak nga irresponsable a tao, sir. Pinanawan nak idi nagsikuga. Ayan itati anak mo. Awanan, sir. Impaw awir ko iti lola na, tapno makatrabaho ngam binaybayan da. Nagsakit, kat natay. Sorry. At dagayam trahedya iti biyag mo. Nagkamaliak ang nagayat iti irresponsable a tao, sir. Tao tayo laeng. At dadag iti banag asaan tayo a kontrol. Agbalaw tayo laengen, nun alpasan ti amin. Pudno da itako nayo, sir. Agbabawi ngam nalpasan ti amin. Ibilang ko laangan abatibat iti biyag ko day dya pasamak. Dagiti madi pasamak, ikupin iti lipat, ket mga barwanan. Hello, gayam. I-videok ti malmalpas abalay mo, tapno makitam. Alaman nga rod gayam. Mabiit amalpas daytoy, taado ti trabahador akakadwan nila kay ko. Ay na, imbaglakit din tagda ka agayam ko, ako marek pay. Ay, gayam, kumusta nga iti inanak ko dita? Ay na, kumare, mangrogin nga agalikutag. Kat, kumusta ka matditan?
Awan ka di pay? Awan ti? Anya ti kayat mo asawan? Ti paripirip day takun kunam anataer Kunak man no, anya ti ibagbagam. Nagdamag iti may papankanyak. No, apay asing galak ka no aging gaita. O, ket, anya ti insungbat mo? Di imbagak tipod no, ana ilaw anak iti maysa nga irresponsable a tao. Di nakmat binabalaw, gayam. Kasta? Imbagman, tamalmalpas to'y ipapaaramid yu abalay. Nagbiit. Wen tadamat nga min ipawpaw it ni Cristel nga igatang iti materyales, kan pagtangdan iti trabahador. Di mabalin mo tamot alukwan, wano kupitan ti ipawpaw it na akwarta, tadi namot makitkita. Uray di na makitkita, tamakita ni Apo. Diyak kayat ti maimpyerno, gapula ang iti panangsa or iti pada a tao. Adamat itid na kastangdan ko. Oh, nalakalaang tagsao. Angam, di tay ammo iti aramid. Kaduan nga agdwa-dwa iti pada na a tao, ket dagiti akin aramid. Isu nga agatap data aramid da. Anya ti kayat mo asawan? Ti agtatakaw, kagura na ti pada na nga agtatakaw. Ket kaadwan aman nangimon, isuda ti adda aramid da, iso nga agatap da. Nga ta? Ay, imbagpay kada kayo tanalpasan ti balayo. Dakkel siguro ti gastos yu ditoy. Ay, saan mi matabalay da ito'y, nana? Balay ni Cristel? Anya? Ay, di nakman rabakan basang. Kasano kumaabalay na katawan mo't ditoy? Awan dito'y nga agpayso, ngam indalan na kanyak ti panakaaramid na. Siyak ti pangipaw-pawitan na iti kwarta. Inton makagatangak iti materyales, isend ko kankwa na dagiti resibo. Anya? Pudno ka diti bagbagam? Pudno, nana. Kanayon kami nga agsarsarita babaan iti video call. Nasingpet unay ti amo na ija abroad. Kasta ka di? Oh, kasla imposible. Awan ti imposible iti tauan na singpet, nana. Saan abay-bayan ni Apo? Ayan nga iti pensyon mo. Apay ko maati pensyon kaw. Siya kaun ti gumatang ka dagiti masapsapol tapno di mo manan isugal. Kurang langarudan, inkapay lakat isugal. Ay, nagrigat kat ti kastuyan. Di ka pa'y mangtad. Ti parikaw kat no marbatoy inanay abalay. Papanan tayo nga'y. Agkalapaw tayon tawan mo't pagpatarimaan. Ay, nagkasangan. Ay, wen. Agpaiso nga ti imbaga ni Alma. Abalay ka no ni Cristel day tadakkel abalay di tayan ti lote da. Ay, naladaw ka ni ti damag. Kaamamom ka di pa day ta. Idi pala anaamak aginatang ni Cristel ti lote da. Na, di mo pa'y imbagbaga. Kasanaw kat makumikom kamay ngagsusugal iday. No naalam mo ti bayad dagiti abang, nagtaray kan iti majungan. Namuak adadakkel gayam ti tayayo iti majaong. Intayab ti pyesa ti majaong ti kwartam. Nanang, dahito jay notice ti kuryente. Inted da itay lang. Ay, paggastusan manen day taan notice. Takayumot kan ti mangbayad. Nan, kita akman. Ay, una yan. Nagdakil mo tan day taan notice. Ay, sinalbag. Nay, anya ka di dayta. Apay mariribukan kayo. Alaam day ta, tada kayumot ti mangiremedyo. Tasyak mo't idi tinagbaybayad. Ita, da kayumot, tanapigsa kayo pa'y ngagtrabaho. Nakapsot kamin kinitatang niyo. Itadjua ka ni tatang. Isu ti agaw awat, tagpenpensyon kat nga rod. Kumaa, nudakkel ti pensyon na. Manulaang mat ngay day chay. Kurang pa'y ngay gatang na iti agas me.
Ibayad na pa'y iti kuryente. Ayan ni Daddy! Daddy! Ayan mo! Saan ka nagbutang, Mia? Adaak dito'y akaduam. Nagpiksa ngamin di angin kan todo, manang. Mabuti nga. Adata dito nagtibalay. Madam na malaang, adda ni Daddy. Ay! Daddy! Mami! Sige, arakopon ka. Saan ka nagbutan? Saan ka apanawan dito kwarto? Promise? Wan, Mia. Adaak lang dito eh. Arakopon ka itinairo. Thank you, Cristel. Ni, nakaunag kayo matgaya man, sir. Di kay napuutan. Tanagpanik namin itay ti ubing. Anda duplicate ko. Andak iti salas itay. Imbag ta napaturog mo. Kaasi mat ti ubing, sir. Agpanik gayam no agangin iti napigsa. Wen. Malagip na lakid iti napasamak iti napalabas. Di pa nakapukaw mi iti inana. Sapay, kabutang na tinasipngat. Kat low button ti flashlight. Di na nga rod inibatan ti imak ang nakaarakop kan kwa na itay, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti siryetay wita alawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.